кога смодреа га напратили на врат. Шта ќе му с том дјецом? И онако пролазимо крај голоботок. Искрцат ќе му ишь там. Али то су дјеца. Не су опасни. Тамо ќе помрет од глади. Не умира се тако лако. Никад више овакве шпиље. Ех, баш се дјечурлија мора на наци.